belanja hamai maru tamni hingkai sang tini sini 25 tarik Desember sini motanok kotala sang pai suriman hanin bagai kaitona belanja hamai tai sang buskang sang wansung lajak sini motanok kotala sang kaham kai samung tangkali roga bebak warna yak kolongai nang kusang ton bangma samung roga samung yak kolongai subanai haksal sampat tongai rok bebak na subo subawo obon bagai tinam sungsara tangai sung sogai mani awa bebak no kaitona hamari tai nong subawa bai sung mani mano asa khayo kaito sungno bebak kono subo tuidulai buskago sungtebo yapin bari manai tai tam ke sungno norong jotana haksal tongai sampat tongai nong surimani tapokri tai nong surima banya sung omma thanama bebak no sung kusema asa khayo asukna hambai hambai chini subeng kai to seng mo hai kai chini no jara bo chini je nok pasi ge pano seng ros surina ni jara ka ham kai to seng no rima bi seng mano abon bangai yang ni lembang ni kokthai ka sana ye lomung dijak ni number 24 no o ha subrayong ni no oro tong kribo bini no sengchar bai sengchar tong kribo bini no kai to ni kokthai chini bebang ni saka katal kai hamari khlai to sini apa kaitor bugrano no ojarawo seng khulumo tai afaroni thani chini sak mang phala langmo bebak no 2000 debet klai tong chini khwichang motha apa kaitor bises klo jara seng khayoja chini je incomplete hai kono nung chu banai sing no bebak rang pucha nang mani abo bebak nung chungno jugale ne kaitor nini thani chini poltu bebak kara khai sing yapari tong manen kaitor nung chungno suba jadi tai tini sapung chal kalma nung chungno likhe tong ni suba ji sunu mu apa kaitor ni thani sana